Ada permintaan dari sepakat tuan rumah kita dari Tunggal Jaya, kau untuk keluarga kita nan berada di Batam nan mandanga melalui PIU. Tolong Ison, kau lagu penerangan Ison juga. Kita gelek lagunya Kak Indang Bukit Putih dan tolong digoyang saja. Indang Bukit Putih. Goyang kagak atau sambil duduk aja goyang? Udah tapi putih melarang. Bang Boy menyuruh. Oke. Kendak beliau minta peraku. Tagak. Tak dong basah. Kau untuk masyarakat kita nan baik itu pula sepakat rumah ibu-ibu kita. Dan Nyomai so nenda buliah. Bagoyang buliah. Oh ndak boleh besok lah. Ada duduk lekang seorang. Ayo sah, menjarak sih kalau kamu goyang. Untuk nan sedang menonton acara kita dari Batam gitu. Dari Tunggal Jaya kita datangkan lagunya Indang Bukit Putih. Oke DJ. Caca. Alun jadi bergoyang boleh. Urang Batam mandang pulo toke tawali karana kurian badulang alwasai tuoe di mayona kini ai bialal kami badendang suruh bajoget sama alamko urang Padang datang sadang surang laiko aduh kamandang Kimayo kini lanjut Ison supaya nak sanang bana du sanak kita sepakat tuan rumah dan nan sadang menangga dari Batam tolong boleh kami keyboard kahen boleh tagak Joyson berduet di lagu ko ya. Oke boleh dipersilakan kenakan berdiri atau tagak. Tuh capek Agi ada sana kendak di sana kita dari Batam walaupun tak sempat pulang kampung. Hei iya Marapi ayo gunung alamanat tuima baraso pemulawati kata singgung dia magia kata aro carugo mau kironyo aduh anak dia tak bisa anak dia tak bisa Deka baju lah dan apui Dek ragi nyoma sadang abiru sore cara ini ala tahu rui tabayang juo kami kandonan dulu ayo anak ini Woi Marapi namanya gunung lah itu lihat indah gunung lah mungkin buki elo di lakang dan bancang buang pado di iya Marat piaman bapak gajira jira bapak gajoi nyandu munduan dia pemanang latang pemanang maisi lado muda bara ubi tapi
ila nang buangan adua oh ya dua wadua dua alarumi tunggu bisua kurang na barana awak na masua baik iya batana oh menjadi bumbuan baik tiba pasanda dari Batam ama nyuruh Ameli jien bagoyang pulo imawa lain dak kada memakai ko sajo nang kabau imayo kini suruh ada boy membahayakan Amelia nyoka bagoyang pulo sabana mancing dape ikan kiro babi umpan sajo imayo kini tolong Amelia kita pergi kandak di sana kita Batam tagak lah. Tapi pesan untuk Ison serupa biasa son bagoyang tu je tagak lurus je ya. Bagoyang serupa biasa balik. Ya seorang wak lu tagak ya. Kalau ni berdua lah mau wak. Sopir lah nak tanda wak dia. Anggolak lah. Agi dah, Adi dia. Hei, hei, apa? Kini dan nenek udah yalah agak bagoyang karasan kita baduo Ilah bagoyang indu apa coba anak ba itu bana sama lampu dimanyo kini ayo kini sabanya iko urang duduk di siko abang Edi Mayor nak nampak ambo mungkin ndak mulia daerah rumahnya alasan ada mang sanjo cako dimanyo kini basuo ndak kota raga basalam joambo hello basalam jolia sudah iko ujung nyobang di jangan lupa dimayo kini ay mancali abang dia lah tampak lanjut son kau dari Tunggal Jaya Batam Ison kalau berniat pulau pergi ke Batam aman bisa disalian dimasukkan saja ke dalam peti pokat kau ada di Bang Edi Mayor iyalah iya nampak kok pai nampak lalu basalian iyalah Wassalam lah bang Alia lah panik mengaku jando lah ndak paham dan ada nak yoro hai goyang lagi DJ Mak Indah salam kau Bang Edi Mayor salam konya Teman candi abang Edi lah basalam Rasul kaya tu ya matu ambo Edi Mayor ibarat luya burung malam Siku jantan siku abatino dan biru masuk satu kau Ande. Untuk Ayu nak 5.000, nak biru untuk Lia.
Kang dia pulo de abang diunjuk anta bilo di barianno nyampang ko olan suang nanti nila piede kawan jadi yuo. Ande. Tukang salong juga diujang alun pulo ne abang kasadonyo dia giai sama lamko batanyo dene kabange di malamko indak ko kangen abang kabake ambo angai abange di oi angai bange di mayoroi. Berhenti, rusak lor kan. Dan kabelai kepada panjang jadi juo. Asada PE awak memakai labia di urang rancak juo. Dua, oh ya dua, oh ya dua, oh ya dua. Kau pasal Bang Boy, ya kalau iya ya coba ngedi mah. Bulan madunya di Batam di Hotel Pasifik di Pasifik Batam bulan madu katanya. Awak nak ijolah. Nak pulang malai. Awak bonek kalau budak dia awak. Lelok dedi jemput balik aku. Deh, terima kasih. Tolong ya kalau sampai ni ya Jodedi bulan madu di Pasifik Batam. Pesan apa? Ambillah dinakan amak amai je lah mak aku. Makson. Oi, ada semalang aku wanong tuang. Tuang. Tik dia umbi tik abuni. Ai! Makasih Bang Edi. Setitik di Lawi, sakapa di Gunungan. Asa Bang Edi lagi ya. Terima kasih Bang Edi. Oi bulan madu bange diwa kabatang ada Bang Boy banana nama nanggung kasadonyo balik di Batam kapanyo karama balik pulau bange di Marando di mayo kini urang di siko Bang Edi surang ketampe hati Bang Edi mayor janyo dena ya kalau tenang ada tadi kalau jadi ya jo Bang Edi bulan madu ke Pasifik Batam dan nyomodali dek Bang Boy ya jo Bang Edi manggale hobi di Batam. Nah oke ya apa aku ya tandanya deh ke Batam ke Pasifik itu bulan madu ya. Beko nyomodali dek Bang Boy manggale hobi dia jo Bang Edi di Batam. Acal di ala dek Bang Edi kapun dan tuo adene ka jadi minantu rangasiko indah kalang ngolang denai marando sabantalai apa jadi kami ko angai dia kalau serupa iko agak agiahnya namuh banyak nan cemburu kau kayak ya.
batanyo dan naik bakeh bange di mayor ko laiko panyayang ka anak tiri anak tiri ndak pulo kami induknya nana mike ati di mayo kini abangnya di mayor kan lai datang oh dialah lama dendang pulo ubi caban di timbangan nilang sandu mangale di boyu di mayo kini Sebentar dulu. Kopasan untuk kru Tungkal Jaya Batam. Nah, hati-hati ubi jangan sampai berserak. Itu pasannya dari dun sana. Oh bagurau kawan-kawan. Nyampang ubi kok sampai berserak bekokok karuang mana. Buangan di mayo kini Salam balik. Tolong Dedi Mayor salam balik. Gue anda dimodali besok menggale ubi di Batam dek Bang Jolian. Lanjut dulu. Di Kempul dek boleh dulu. Duduk ya. Nabi Allah Nabi. Babi. Di Kempul dek boleh. mati Jebule saja. Tuh. Jebule lah. Bang Edi, capek aben itu beko ditambah berat boy. Aben itu dulu. Beko nan biru minta kada boy. Kalau lamonnya di aben beko nak ditambah tidak boy beko. Iya. Ancak mode iko kaya cari apa anak punya panyayang ke anak tiri mencalia iko membawa anak lah kemarin lihat bulunya kakak Sri yo abagurau kapayoko buah kapulang hari lasu buah Bang Edi sabana sungguah iko alamanya buah ini minta tambuah aduh udah oi Tenang le tenang lama madu dua lama nyumbang urang agak 5.000 de malang de punyo baru di narami le inyo mencari kutu
dapat denai kabalai oh kepada panjangnya diuo oh sangkuati dan karambia dia si setupai kepala boleh mekiro oh nyuruh sana hagir je Asanyo tibo abang Edi suasana lama sekali Abang Edi suruh Allah biar pinti Beko indah dapet oi Abang Edi oi ditambah bang boy malam kini alat biasa ayo dia Ini bisa disulap ke hilang jo. ya lah ya cuma kode capek abihan kece ayu oi laca dia oi udah yuk kini indah sarupo oi nan biaso ayo Santiang Amelia dapet lagi bisa sulap ninyo samalam nangko ongo oi angai sakete untuk kami selabiannya mak masuk saku oh sangat tai bodia dalam hati takkan akan amik oh candonan dulu dan sana oi biarlah kami berdendang tai lagi rasa malamku kamanya buik la denai na senjang pacamani sajo dionyo anyo imayo tingiyo kini Antapo menadeko sabab dari tadi dia malah teler ranca amak kini pakai jilbab nak banyak pulo amak ada pesawer tolong ambian di bab jodaster oba itu bona sama lamko apa ya bona dia otoba ceper masuk lubang oba doku iju dan sana ay aki kebagi la solai sogam bule Jawet dia boleh. Dangakanlah de abang Edi larpe piti dan 5.000 Santano bisa dan jadi padusi abang Edi dan lagi dahulu duduk banget di nare apa gurau lo kandak bang kuliliang abuak boleh lah dan sikit di bodi siko bantu bulu kucing mayo tini Jawet boleh. ama ison daripada gantian malam kini mak denai bagato manto aku den bantu bulu kucing nampo kok den lain dak marando jodaki lahirat tahun oh bagurawa acuba ladanga oleh rami madanga gurau takaji kunci endendau di pamatang mencolik bolu masuk luka oba arasonyo damirai dalam lunau di sana pop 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 pop
di bala. Kamal lagu aleh Pak Mir.